Dan barang siapa berhutang suatu hutang sedangkan ia tidak berniat melunasi hutangnya, maka ia adalah pencuri. Berhutang di hati sudah berniat pajang kada bayar, nah itu dicatat oleh Allah sebagai pencuri. Tapi barang siapa berhutang dengan niat membayarnya, nah Allah akan membantu membayarnya. Bila kada tabayar dalam dunia, di akhirat kena Allah akan membayarkannya. Nah itu orang berhutang tapi niatnya baik, bujur-bujur hendak membayari kena. Kada tabayari, kada tidak dibayarkan, mati Allah kena membayarinya. An-Nabi dzari'ati wa hum ilaihi wasilati. Salamun alaikum ala nabi. Dari Jabir radhiyallahu anhu, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata alaih. Artinya setiap hamba dibangkitkan menurut apa yang ia meninggal dunia atasnya. Apa niatnya? Dalam hadis Al-Ahnaf dari Abi Bakrah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idzal taqal muslimani bisayfayhima fal qatilu wal maqtulu pinnar." Qila ya Rasulullah, hadzal qatilu fama balul maqtul? Qala li'annahu arada qatla sahibih. Artinya, apabila dua orang muslim bertemu dengan pedang keduanya, sama pada orang Islam bakalahi berpedang kedua-duanya, belading kedua-duanya, maka yang membunuh dan yang dibunuh berada di neraka kedua-duanya. Nang dibunuh masuk neraka, nang membunuh pun masuk neraka juga. Ditanyakan, wahai Rasulullah, ini yang membunuh masuk neraka, kan wajar aja membunuh, wajar membunuh masuk neraka, maka bagaimana keadaan orang yang dibunuh masuk neraka? Kenapa yang dibunuh masuk neraka juga? Beliau bersabda, karena ia berkehendak membunuh temannya. Tapi tak dahulu orang misal pada belading. Jadi nang saikong itu masuk neraka karena amal perbuatannya, nang saikong masuk neraka karena niatnya. Karena niatnya. Dalam hadis Abu Hurairah disebutkan, man tazawwaja imra'atan 'ala sadaqin wa huwa la yanwi ada'ahu fa huwa zanin, wa man iddana dainan wa huwa la yanwi qada'ahu fa huwa sarikun. Artinya, barang siapa mengawini perempuan atas mas kawin padahal ia tidak berniat membayarnya, maka ia adalah orang yang berzina. Orang jujuran berhutang, boleh aja jujuran tuh berhutang, ada jadi masalah. Makanya rancak Japangulo 10.000 rupiah tunai jarna itu kuntan artinya. Bila kata disebut tunainya itu boleh aja 2 tahun hanya dibayari. Orang terima menikahi pulanah binti pulan dengan mahar 10.000 rupiah, kada ada tunainya, kain lagi bayar kada apa-apa juga. Tapi bila Japangulo buat tunai, nah yang itu bayar ya lagi. Nah orang mengawini perempuan ini dengan niat pacang kada bayar jujuran, berniat sudah berhutang pacang kada dibayari, maka dia hukumnya berzina dengan perempuan itu. Nang laki-lakinya aja bang nih berzina.
Kenapa? Karena niatnya. Padahal akad nikah, bersaksi, berpengulo, beruhan. Cuma karena niatnya pacang kada bayar jujuran, dihukumkan sebagai zina. Dan barang siapa berhutang suatu hutang sedangkan ia tidak berniat melunasi hutangnya, maka ia adalah pencuri. Berhutang di hati sebenarnya pacang kada bayar. Nah, sudah dicatat oleh Allah sebagai pencuri. Tapi barang siapa berhutang dengan niat membayarnya, nah Allah akan membantu membayarnya. Bila kada tabayar dalam dunia, di akhirat kena Allah akan membayarkannya. Nah itu orang berhutang tapi niatnya baik, bujur-bujur hendak membayari kena. Kada tabayari, kada bilang dibayarkan, mati Allah kena membayarinya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man tatayyaba lillahi ta'ala jaa yaumal qiyamah wa rihuhu atyabu minal miski wa man tatayyaba li ghairillah jaa yaumal qiyamah wa rihuhu antanu minal jifah. Artinya barang siapa memakai minyak harum karena Allah, maka ia kelak datang pada hari kiamat di mana baunya lebih harum daripada misik, daripada kasturi. Dan barang siap memakai minyak harum karena selain Allah, maka ia kelak datang pada hari kiamat di mana baunya lebih busuk daripada bangkai. Ini minyak harum mesti berniat juga. Minyak harum perkara yang mubah pada dasarnya, perkara yang dibolehkan itu pada dasarnya. Dalam kitab Qutul Qulub disebutkan demikian, bahwa minyak harum itu adalah perkara yang mubah pada dasarnya. Nah, lalu tergantung niat kita. Niat kita baik, dia akan membawa pahala. Niat kita kada baik, dia akan membawa kepada dosa. Dalam kitab Manhajus Sawi dijelaskan bahwa kalau kita berminyak harum, supaya kita banyak mendapat pahala dengan berminyak harum itu, maka diperlukan beberapa niat yang baik supaya pahala dan di akhirat kita bau harum lebih daripada bau harumnya kasturi. Yang pertama, kita berniat berminyak harum itu ittiba' sunnatir rasul, mengikuti sunnah Rasul. Rasulullah ketujuh sini berminyak harum, jadi aku ketujuh juga. Yang kedua, tujuan berminyak harum itu tarwihu man jalasa indah. Tarwihu man jalasa indah, berminyak harum tujuannya menyenangkan orang-orang yang duduk di sampingku. Kan nyaman dihiga duduk harum, minyak harum. Jadi tujuan kita berminyak harum supaya nang dihiga aku ini nyaman. Minyak harumnya pilih nang nyaman jo baunya. Tarawih man jalasa indah. Yang ketiga, tujuan berminyak harum itu adalah daf'ur rawaihil karihah al-mu'diyah lil ghair. Aku berminyak harum ini tujuannya adalah menghilangkan bau nang kada nyaman nang bisa mengganggu orang lain. Kita berminyak harum sebelah nyobalah kada apa-apa juga. Nah, jadi kita berminyak harum ini tujuannya supaya menghilangkan bau nang kada nyaman nang mengganggu orang lain. Kan ada hadis Nabi yang mengatakan, jar Nabi, orang-orang nang makan bawang mentah nito jangan umpat berjamaah di masjid kami. Kenapa? Bau awaknya mengganggu orang di sekitarnya. Nah, jadi aku berminyak harum ini tujuannya untuk menghilangkan bau nang kada nyaman. Yang keempat, berminyak harum itu tujuannya adalah
hasmu babil ghibah. Hasmu babil ghibah artinya apa? Menutup pintu gibah. Karena mun kita kada berminyak harum sambat orang, bah nanti bau banget katiak. Nah, lalu jadi dosa orang menggibah seorang. Karena apa? Karena seorang kada berharum-harum. Nah, jadi berharum-harum itu termasuk tuh niatnya adalah untuk menutup pintu gibah. Mau gibah orang jadi berdosa gara-gara kita. Nang kalima tujuan berminyak harum itu ziyadatul akli, menambah akal. Jadi Imam Syafi'i man tabarihuhu zada akluhu. Orang yang selalu harum baunya selalu bertambah akalnya. Jadi bila kita berminyak harum niatnya 5 macam itu 5 macam dapat pahala. 5 macam dapat pahala. Adapun asar-asarnya diantaranya Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu berkata, paling abdal amal perbuatan adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Itu paling abdal sudah. Paling abdal ibadah menunaikan yang diwajibkan Allah. Bila kita melalaikan yang diwajibkan Allah tapi kita katuju manggawi nang sunat, berarti itu ngarannya kada ikhlas, itu ngarannya karena syaitan atau karena nafsu. Ini nang wajib nih ada kada biris lagi, tapi nang sunat katuju manggawi, Allah kada menerima. Kenapa? Karena orang ini pasti ada untingan. Amunnya buju-buju karena Allah nang wajib dahulu akan. Kuitan seorang miskin fakir kada diberi duit, kawan diberi duit, itu kada bujur ngarannya, nang wajib ada. Paling abdal amal perbuatan adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Amanang kayak bini-bini lawan laki kada bagus kelakuan, lawan laki kada berharum-harum, kada beberasi, sudah ke orang lain berharum-harum beberasi lamah lembur kelakuannya kada bujur bini-bininya, kada bujurun itu. Bila sudah lawan orang baik kelakuan, lemah lembut tutur kata, lawan laki maka nah padahal nang wajib itu lemah lembut lawan laki, lawan orang itu kasar kada jadi masalah, disuruh tuh bini-bini kasar dengan laki-laki nang bukan mahram itu. Inta paling lawan laki kasar, lawan orang lemah lembut, nih perempuan nang kada jujur ngarannya. Paling abdal amal itu adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Nang wajib sudah biris, nah yang lain-lain nang sunat. Wara daripada apa yang diharamkan Allah Ta'ala, nomor 2-nya menjauhi yang diharamkan Allah. Yang ketiga, dan benarnya niat pada apa yang ada di sisi Allah. Laksanakan apa yang dipardukan Allah, jauhi apa yang dilarang Allah, bujurkan niat. Banyak orang yang berbuat yang diwajibkan Allah tapi niatnya kada bujur. Ada orang nang wara menjauhi yang diharamkan Allah tapi tujuannya supaya dipuji orang, niatnya kada bujur.